السلام عليكم جماعه، مرحبا بكم في هذا الفيديو. جيسبر راكم غايا. اليوم هذه فيديو كنقرعوا لها كاع، وانا ثاني راني فريمون مقلق باش نديرها لكم، باسكو كاين شحال من واحد راه يقارع هذا الفيديو باش يعرف لي زانفورماسيون اللي راهم خاصينها باش يقدم في لا دوموند تاعه تاع دوموند دو فيزا ديتود. قبل ما نبداو هذا الفيديو جماعه فريمون ننصحكم كاع باش تابونوا لاشين يوتيوب تاعي وديروا اكتيفوا النوتيفيكاسيون. علاش؟ نكسبليكي لكم علاش. باسكو هكا نورمالمون ما تراطوش كاع لي فيديو بلي نوتيفيكاسيون، ما تراطوش كاع لي لايف، والله العظيم في لي لايف يجاوب كاع الناس وكاع لي كومونتير وكاع الهضره باش ما تراطو والو. كاين لي زانفورماسيون فريمون امبورطون نعطيهم لكم كي ندير لي لايف ولا كي ندير فيديو، باسكو بهذوك لي زانفورماسيون تقدروا تقدموا في حياتكم وتقدروا ديروا الدوموند تاعكم وتقدروا تقدموا بزاف صوالح. وهاد لي زانفورماسيون نعطيهم بدون اي روتور، بدون اي عفسه ما نربح منها والو، ابار لو كان ديروا ابوني ولا ديروا عفسه كيما هاك فريمون تعاونوني بزاف كيما راني نعاونكم. دونك بلا ما نكثروا الهضره بزاف غادي نبداو بكيفيه الحصول على تاشيره الدراسه. تاشيره الدراسه اللي هي لو بيرمي ديتود. كيفاش تحصلوا على البيرمي ديتود؟ خاصكم ديروا باش لي زيتاب اللي خاصكم تفوتوا بهم باش تبداو باش تكملوا لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام ايتاب. لي كونساي زياده، لي كونساي دو غران فرير او دو بتي فرير اللي نعطيهم لكم باش يفيدوكم. دونك نبداو سون بلو تاردي بلا بروميير ايتاب كي دير لو فيزا ديتود تاعك. سي كوا لا بروميير ايتاب؟ سي تري سامبل كيما راكم تتبعوا. لا بروميير ايتاب سي دو دوموندي une demande d'admission à n'importe quelle université qui vous intéresse. ديروا demande d'admission لاي يونيفرسيتي انتريسيكم، اي يونيفرسيتي داخله فيها قرايتكم. كيفاش ديروا هاد demande d'admission؟ سي تري سامبل، سو ني با ديفيسيل. تدخلوا في ان سيت ويب تاع اليونيفرسيتي اللي تانتريسيكم. هذاك لو سيت ويب واش ديروا une demande d'admission. Tapez par exemple l'université du Québec à Trois-Rivières, tapez UQTR demande d'admission. Tu cliques تعمر صوالحك تدفع acceptoك. باش acceptoك ça prend un peu de temps parce que درو كاين كورونا etc. راهي تطول العفسه. donc ça peut prendre une semaine, ça peut prendre un mois, surtout ça peut prendre 2, 3, 4 mois. donc je vous conseille غير تفرجوا هاد لي فيديو تروحوا ديروا ديريكتومون لا دوموند d'admission تاعكم، تخلصوا صوالحكم، تدفعوا الدوسي تاعكم لليونيفرسيتي. سي بون، سي سامبل، سي سامبل. علاش نكونسييكم تقارعوا شويه، ما ديروهاش ما تبداوش كلشي دروك. بون لا دوموند d'admission تاع اليونيفرسيتي ديروها من دروك اوكي، مي كورونا وين تيكمل؟ هذه كيسيون شابه. هذه كورونا نورمالمون تكمل في 2021 ان شاء الله يا ربي سي تو فا بيان. دونك بداو بهذا دوموند يونيفرسيتي، مي صوالحكم الاخرين اجلوهم شويه. باسكو علاش؟ دروك لو كان تجي لكندا تخلص $2000 باش تقعد في لوتيل وباش دير ان نوفو تيست تاع بي سي ار كي توصل كندا، وباش تقارع لو كان يخرج بوزيتيف نيجاتيف قادره تنقام لك حتى $5000 $6000 تقيسها في الزبل، فاهم؟ الور لو كان دير فاكسان تاعك في الجيري وتقارع حتى يديروا باسبور فاكسينال هنايا باش تولي غير بالفاكسان تاعك في الجيري تجي هنايا وتقدر تدخل بلا ما دير اي حاجه، بلا ما تخلص اي حاجه زياده. سا فا بوكو بلوز انتريسون فينونسييرمون بارلون، غادي تصوفي $3000 $4000 في جيبك اوكي. دونك باش تبدا دير دوموند d'admission تاعك، قارع شويه، شوف كيفاش صوالح سا افونس ماتنون. لو كان يديروا ان باسبور فاكسينال دير الفاكسان تاعك في الجيري، جيب الباسبور فاكسينال تاعك في الجيري. باسبور فاكسينال هو واحد الوثيقه تخليك باش تقرا باش تفوت في كاع البلدان باسكو راك داير فاكسان، فاهم؟ هذا مكان. هذه وثيقه اسمها لو باسبور فاكسينال. سي ان دوكيومون انترناسيونال qui te permettra d'accéder à tous les pays gratuitement, sans PCR, sans isolation, sans 14 jours, sans ceci, sans cela. Normalement, si tout va bien. On va voir comment ça avance les choses, mais il commence ici à étudier la possibilité de faire un passeport vaccinal. Donc لو كان يديروها هذه خصك انت تكون موجد روحك داير فاكسان تاعك وداير لا دوموند d'admission تاعك على اليونيفرسيتي وماكسبتي اوكي. دونك كونسونطرو دروك في لو دوسي ديتود. كي حكيت لكم على الكورونا دونك صافي خطروا لنا كورونا، نهضروا على الدوسي ديتود. الدوسي ديتود برومي بوين شوازير سون لونيفرسيتي. tu choisis une université. قال انت تقرا فرونسي، choisis une université linguistique هنا à Montréal si tu vas habiter à Montréal par exemple, l'université de Concordia par exemple. Tu fais le choix. قال ok je veux ce programme là, programme français et traduction française ou la littérature française ou la traduction en espagnol ou la... tu comprends. donc كي تخيره par exemple l'université de Concordia اللي هي à Montréal، الا راك باغي تسكن في مونريال كاين بزاف صوالح تديهم في عين الاعتبار. باغ اكزومبل لو كان انت انجلوفون ما تهضرش فرونسي روح بلاصه واحده اخرى، ما تروحش مونريال، ما تروحش كيبيك، روح لونتاريو، روح لكولومبي بريطانيك، روح بزاف كاين بزاف بلايص اللي قادر تروح لهم في كندا كي ما تكونش تهضر فرونسي. روح اي بلاصه انجلوفون دير الانسكريبسيون تاعك، دير سيسي سولا. دونك حنا نقولوا باللي صاي انت خيرت صاحب، خيرت البلاصه اللي بغيت تسكن فيها، خيرت الجامعه وخيرت البروغرام. كي تخير كاع هاد الصوالح
dire demande d'admission. Dire demande d'admission, on va dire que tu vas attendre 2 ans. La demande d'admission, ça coûte environ $80, $100, $150. Tu payes en ligne. Dire qu'à soit en ligne, la demande d'admission. Accepte. Donc, quand il t'accepte, qu'est-ce que tu fais? Tu passes à la deuxième étape. La deuxième étape, c'est lier le blassa li khayirtha. Lukan khayirt Québec. La province du Québec. La province du Québec, فيها Montréal, فيها Ontario, فيها Trois-Rivières, فيها la ville de Québec, etc. Lukan khayirt université جاية في هاد البلاصة تاع Québec. Qu'est-ce qu'il te reste à faire? Qu'est-ce qu'il te reste à faire? C'est très très simple. Il te reste le CAQ. Donc, درت la demande d'admission, tu as été accepté. Deuxième étape, CAQ. CAQ, اللي هو CAQ, 3 حروف. C'est le certificat d'acceptation du Québec. Dans le cas où il dit université, des certificats d'acceptation du Québec, spécial université, ok? Qui dit certificat d'acceptation du Québec, tu jettes un dossier. Le dossier il est disponible sur le site du Québec. Donc CAQ dossier, CAQ université dossier. Ils vont te demander l'admission, ils vont te demander l'extrait de naissance, ils vont te demander l'extrait de naissance en français, ils vont te demander ton baccalauréat en français, tes diplômes, plein de choses. Tout ce dossier-là, il est disponible sur Google. Tu tapes CAQ Québec dossier, ils vont te donner le dossier, tu prépares ton dossier, c'est fini, c'est tout. C'est aussi simple que ça. Ok? Maintenant, on passe à la seconde étape. Enfin, à la troisième étape. Troisième étape, c'est tu as reçu ton CAQ si tu veux habiter au Québec. Si tu n'habites pas au Québec, tu dois te renseigner sur la province si elle demande un quelconque certificat. Ok? Donc, tu fais ton dossier, tu as le CAQ, tu as l'acceptation. Maintenant, on passe à ce que tout le monde attend, le visa d'études. Le visa d'études, tu prends l'acceptation de l'université, tu prends... qu'est-ce que tu prends d'autre? Tu prends le CAQ et tu prépares un nouveau dossier. هذاك الفيزا هنا تبدا الهضره. هنا اللي غادي نهضر لكم صوالح فيهم فايده. في الفيزا d'études, خاصك تبروفي. Il faut que tu prouves que tu as été accepté. Il faut que tu prouves que tes documents sont vrais. Il faut que tu traduises tes documents. Tous sont français. Il faut que tu prouves que tu es lié à ton pays natal. Pour nous, l'Algérie. Lié égale, tu as une voiture ou tu as une maison. Tu dois mettre la carte grise de la voiture dans ton dossier. Comme quoi, tu as une voiture en Algérie. Tu as une maison, tu mets l'acte de la maison. Tu le traduis en français, tu le mets dans ton dossier. Pourquoi? Pour prouver que tu es lié à l'Algérie. Pour prouver que tu vas étudier et tu vas retourner en Algérie. Ou alors si tu les intéresses, si tu as un diplôme qui les intéresse, ça c'est une autre histoire. Tu vas étudier et tu vas faire la demande d'avoir un CSQ, certificat de sélection du Québec, mais maranash temnak, rana في l'étape تاع CAQ ou t'as le visa. Donc tu dois prouver que tu es lié à l'Algérie, à ton pays natal. Tu dois prouver que tu as des biens. Ok. On passe à la troisième des choses. Qu'est-ce que tu dois prouver? Tu dois prouver que tu as assez de moyens pour financer tes études. Comment tu peux prouver ça? Avec des relevés bancaires. Avec des relevés bancaires, par exemple, tu as 30 000 €, tu fais un relevé bancaire et un certificat de domiciliation à ta banque, comme quoi tu as 30 000 €, si tu les as vraiment. Si tu ne les as pas, je te déconseille de mentir. Il ne faut pas mentir. C'est un conseil que je vous donne qui est très très important. Si on découvre que tu as menti une seule fois, tu peux dire adieu à tout ce qui est lié au Canada. Tout ce que tu dois dire doit être vrai et vérifiable. أي كاع اللي تقوله خاص يكون نيشان ويفيريفو بلي نيشان وخاصه يكون نيشان. ما تكذبش. Ne mens jamais. Ça ne marche pas. Tu vas te faire avoir, tu vas le regretter le reste de ta vie. Ton dossier خاص يكون vrai. Le relevé bancaire خاص يكون vrai. الصوالح اللي يكونوا عندك في البلاد وكان عندك لاخت خاص يكونوا vrai. باش tu avances sur des vraies choses. Parce que tu ne peux pas te baser sur un visa d'études et mentir. Parce que sinon, tu vas te faire dégager, on va te refuser. Et tu vas faire sans demande, tu vas te faire refuser. Tu comprends ce que j'ai dit? Donc, pour revenir à Charmingol. Visa d'études, prouver l'Algérie. La principale cause des refus des visas de retour, c'est je ne suis pas convaincu que vous allez revenir dans votre pays natal une fois vos études abouties. Tu dois prouver que tu es capable de retourner. Ok? Facile. Tu dois prouver que tu es capable de payer. Ok? Facile. Troisième des choses, tu dois avoir un garant. Si tu n'as pas assez d'argent pour tout payer, tu dois avoir un garant ici au Canada ou en France ou où que ce soit. Tu vois? Un garant, il يقول باللي garant هو متكفل يتكفل به. قال باش يخلص جواد لي زيتي تاعه انا نضمنه باش يسكن جواد في دار
انا نضمنه باش ياكل الجواد في الدار انا نضمنه اوكي باش يسكن هذه امبورطون تو دو افوار ان هيبرجمون هاد ليبرجمون خصه يبدا من النهار الاول تاع لي زيتود تاعك حتى النهار التالي دونك تو دو افوار ان هيبرجمون اوفير quelqu'un qui t'héberge au Canada de façon ouverte ou là si tu n'as rien de tout ça il faut avoir le maximum d'argent possible est-ce que c'est clair دونك باش نستنتجوا وباش نلخصوا هضرتنا اش قلت يكون عندك ادميسيون على لونيفرسيتي يكون عندك اكسبتاسيون على لونيفرسيتي اوكي يكون عندك سي ا كيو الا بغيت تسكن في كيباك ويكون عندك الفيزا ديتود وفي الفيزا ديتود يكون عندك لا بروف بلي تقدر تخلص ويكون عندك الكارون اللي يتكفل بيك ويكون عندك اسي دارجون باش تخلص ويكون عندك صوالح يلصقوك مع الجيري صوالح كلكو شوز كي تو لي على الجيري حاجه علاقه بينك وبين الجيري قال عندي دار عندي ارض عندي لوطو عندي مار مريضه فوالا tu comprends اوكي ويكون عندك ان غارون اللي يعاونك ان كوسينياتير قال خويا انا قال انت اسمك محمد عندك عمك اسمه كريم قال انا كريم عم محمد نخلص له لي زيتود تاعه ونعاونه باش يسكن ونعاونه باش ياكل ونعطيه الايبرجيه هذه تعاونك بزاف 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 دونك غير باش تكون عارف وهادو لي كونساي انا نعطيهم لكم كاخ وكصديق وقادر نعطيكم لي كونساي اكثر من هادو وهذه دروك هضرت غير الناس اللي غادي يديروا لونيفرسيتي واللي يديروا السي ا كيو كومون تو دوا فير tu fais l'admission à l'institut سي ا كيو هي كيما تاع المهني هذيك التكوين المهني يكون عندك لادميسيون تاع سي ا كيو تجيب بها سي ا كيو سبيسياليزي في السي ا كيو ou le visa d'études, c'est la même façon de préparer visa d'études pour un universitaire que de préparer un visa d'études pour quelqu'un qui va aller dans un institut faire un CAQ. Pas un CAQ, un DEP, pardon. DEP. Un DEP, voilà. Donc, il y a une acceptation université, acceptation de l'institut de DEP. Il y a un CAQ spécial DEP ou la préparation du visa, la préparation... Pour la préparation du visa pour quelqu'un qui a un DEP, c'est la même préparation du visa que quelqu'un qui a une acceptation universitaire. Donc c'est le même dossier. Tu dois tout préparer. Ou je vous conseille de passer par un cybercafé. Pourquoi un cybercafé? Parce que le cybercafé c'est son travail. Il sait ce qu'il faut faire. Il sait ce qu'il faut remplir. Il sait combien ça coûte. Il sait si tu es acceptable ou pas. Il sait si tu as un bon dossier ou pas. Il peut t'aider à faire un bon dossier. Il peut t'aider à mettre en avant les bons points de ton dossier et avoir une acceptation. Ça coûte de l'argent certes, mais c'est très très bien. Donc je vous conseille de faire comme ça. Voilà, j'espère que la vidéo فيها فايدة وجespère que استفاديتوا من هذه الفيديو. إلا استفاديتوا ما تنساوش تبارطاجوها لخوتكم وما تنساوش ديروا لي جيم وسورتو ابونو في لاشين يوتيوب تاعي. نتلاقاو خطرة جاية ان شاء الله باش نوريكم صوالح جدد. Merci pour ceux qui ont regardé et on se retrouve très très bientôt pour de nouvelles informations. Merci, bye.